bilten Milieu Lazournen pour sa Mardi le 2 Desanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan bilten apremidi, gouvernman i dir ki sa stop notice pour sa proze lotel lo Assomption pou reste an fors kantite letan ki fodre ziska ler tou bann konsern i ganny adrese. Lasanble Nasyonal pe diskit lo en bidze siplemanter en pe plis ki 452 milyon roupi. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in termin en formasyon lo ki mannyer pour tenny en dife ki'n koze par kemikal danzere. E dan spor nou pou annan en size golf lo kote nasyonal. Annou vwar bann nouvel an detay. IDC i dir ki pe kout li apepre 11 milyon roupi par an pour mentenir Assomption e ki sa proze lotel i enn ki pou benefisye pei. Sa ti parmi bann pwen ki ti ganny diskite pandan vizit Prezidan Patrick Herminie, pandan son vizit lo Assomption. Sa vizit ti osi en lokazyon pour SIF e Friends of Aldabra demann kestyon lo sa proze par rapor lo diferan konsern ki zot annan. E la, Sef Egzekitif IDC, Dokter Fleischer Dogley, in dir ki ziska prezan devloper pankor donn larzan pour met an plas sa bann mezir. SIF i ganny demande si napa en avertisman dan nasyon ki ti dir lekel ki anvi fer sa, pran sa responsabilite biodiversity avek biosecurity. SIF in ganny demande pour fer sa. Ler nou ganny demande pour fer sa, nou met latet ansanm e nou fer sir ki nou met an plas en plan ki pe fulfill sa bann requirements ki mannyer nou krwar i devret ete e ki mannyer nou, SIF, nou pe operate Aldabra. E sa, obviously, ou bezwen resource pour fer li. So, nou met en plan ansanm e nou demann en resource plan, nou met en bidze avek e nou submit sa depi Zen avek zot. E ziska ozordi, nou pankor ganny en sou pour sa louvraz ki nou met devan, ni pour sa louvraz ki nou fer depi en an. Nou pe angaz nou avek sa proze, nou pe revwar. Nou fini asize pour met latet ansanm pour gid sa ki annan pour gide. So, ziska ozordi nou pankor ganny okenn finansman. Sel keksoz ki nou resource, akoz nou vreman war li, nou napa swa. I annan en msye ki travay isi, ki la, e ki annan en reprezantan SIF ki la lo zil e ki nou, nou pe peye. Lasanble Nasyonal pe diskit lo en bidze siplemanter en pe plis ki 452 milyon roupi, e sa bidze pe ganny finanse dan sa 969 milyon ki pa'n ganny depanse depi Zen sa lannen. Sa bidze siplemanter ti prezante par Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvane Lemiel. Prezantasyon Madanm Lemiel ti enkli en kontrandi lo sitiasyon lekonomi pei. Gouvernman pe demann sa bidze siplemanter pour ki i kapab kouver depans pour bann proze e lezot byen e servis ki ansyen ladministrasyon in fer letan ki zot ti ankor dan lofis. Sa revi milye lannen, prezante par Minis Pierre Laporte Mardi le 25 Novanm 2025, in donn nou en portre tre kler lo leta finansyel nou pei ozordi. I mon responsabilite pour eksplik sa Lasanble e nou pep akoz laprouvasyon sa Mosyon i neseser e i dan lentere nou pei. Msye Speaker, Minis Laporte, atraver son prezantasyon, in montre ki pandan premye 6 mwan 2025, nou lekonomi in perform pli byen ki ti'n ganny ekspekte. Olye en sirplis 6 milyon ki ti'n ganny prozekte, pei in ganny en sirplis fiskal 692 milyon roupi. Det konman en poursantaz nou prodwi domestik brit, oubyen konman nou konn li GDP, in desann pour ariv 55.2 poursan. E sa i montre ki nou pozisyon finansyel i reste soutenab. Koleksyon reveni taks, sirtou taks valer azoute ki nou konn li konman VAT, Taks biznes, koni konman business tax, ek taks lo reveni personnel ki nou dir li personal income tax, in osi perform tre byen. Ki vedir ki taks ki'n ganny kolekte sa premye 6 mwan i plis ki menm peryod 2024 par apepre 500 milyon roupi. Sa rezilta i bann siny pozitiv e zot merit ganny mentenir. Me Msye Speaker, sa revi i osi montre plizyer febles ki nou pa kapab inyore. Bokou proze kapital pa'n materyalize. Sa bann realite i vedir ki bidze inisyal 2025 i bezwen ganny realinyen avek realite ozordi, e non pa avek bann prozeksyon ki ti ganny fer boner lannen pase. Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Egbert Aglae, in dir ki Lasanble pe al revwar prosedir pour Private Notice Question, PNQ, anba Order 35. Sa apre ki pa'n permet dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, prezant en PNQ ki ti anvoye yer bomaten e ki dir ti pou diskit en size nasyonal irzan, me i ti toudmenm permet li soumet sa PNQ avek Lasanble konman en matter of privilege. Sa se size sa bann nouvo mouvman dan servis piblik, kot in annan serten dimoun ki'n ganny transfer, i annan en bann ki'n perdi zot lanplwa, i annan nouvo pozisyon ki'n ganny kree, e i annan, yer nou'n konpran ki en seri sa bann nouvo pozisyon ki'n ganny kree pou ganny ranpli par bann siporter United Seychelles. Ou pa'n aksepte sa private notice question, sa PNQ, e mon santi ki sa in afekte mon privilez, non selman konman en manm Lasanble Nasyonal, me privilez Leader Lopozisyon pour demann en PNQ. Sa size, parey mon'n dir, Mr Speaker, i en size nasyonal e ki'n anmenn bokou lenkyetid e lensertitid dan en seri, en gran porsyon nou popilasyon, non selman bann dimoun ki travay dan servis piblik, me osi zot fanmir e an zeneral, i soulev bokou kestyon e bokou lensertitid. E mon ti konfyan ki i ti ava dan lentere nasyonal pour ki Minis i kapab vin devan Lasanble e eksplik rezon deryer tou sa bann mouvman. Dezyenm lenkyetid pour mwan, se ki i paret ki se sa dimoun ki ti asiz dan sa sez kot mon asize ozordi, ki li menm li i ti sipoze vin reponn sa kestyon la bomaten, in deside ki la prezan ki i nepli asiz dan sa sez e in vin Minis, lareg in sanze e keksoz in baskile. Onorab Leader Lopozisyon, i pa lentansyon Lasanble pour anpes ou soumet ou PNQ, ki ou'n fer li. Ou'n soumet ou PNQ parey Order 35 i permet ou. Me selman, kot nou'n pri ladan, se ki Order 35 i kler, ok? E nou annan presedans ki mwan mon santi osi ki nou bezwen revwar. Order 35 i fer ki PNQ i merit ganny pran avan Question Time. Question Time, pour bann manm piblik ki a lekout, se letan bann Minis i vin reponn kestyon bann manm ki'n ganny soumet lo Order Paper. E an vi ki nou napa en Question Time, Order 35 ki ganny stipile, i kler ki nou pa pou kapab pran en PNQ. An menm tan, letan Onorab Leader Lopozisyon in soumet ou PNQ, e mon'n osi met devan ou anba Order 34, posibilite ki ou kapab anmenn en urgent question lo sa size, me selman i osi i annan son dele letan ki akorde, ki 24 er, pour ou kapab soumet sa kestyon. So sa size ki ou'n trete dan ou PNQ, i still kapab ganny vin reponn si ou an dezir swiv Lord 34 pour ou kapab fer sa soumisyon. Me selman ou'n fer mwan konpran pour dir ou santi pour dir si ou servi Lord 34, i kapab abes ou pozisyon konman Leader Lopozisyon anba Order 35 pour ou kapab soumet en PNQ, ki Order 34, nenport ki Manm osi i kapab servi si i annan urgency pour li anmenn en kestyon. So, avek sa, i annan en travay ki mon santi Standing Orders, ki dayer nou'n diskite dan past ABC, ki nou devret revwar Order 35, kot si zanmen napa en question time ki privilez Leader Lopozisyon i pa ganny afekte. So, Madanm Speaker, in fini donn en direktiv pour fer sa travay for the next, avan 6 mwan, ki ava annan en complete review of the standing orders itself, pour regard tou bann order ki nou santi pa pe reflekte realite konteks modern politik ki nou ladan, e fer li vin pli relevan, parey nou dir, fer li sa Lasanble pour Sesel. Pandan 3 semenn ki'n pase, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti dan en formasyon lo ki mannyer pour konbat en dife ki enplik bann kemikal danzere. E dan en seremoni pour konklir sa 3 semenn formasyon, sa bann zofisye ti fer en demonstrasyon pour montre sa ki zot in aprann. E bi sa formasyon sete pour amelyor sekirite dan pei si i ariv en lot lensidan kot kemikal i sape. E pandan sa seremoni, sa bann zofisye tenny dife ti osi sakenn ganny en sertifika la ki zot in konplet sa formasyon. Parmi bann envite kot sa seremoni donn sertifika ki ti fer Vandredi, ti Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, ki ti lo en vizit ofisyel Praslin. Sef Zofisye Tenny Dife, Tali Domingue, i dir ki mannyer tou ti konmanse pour ki sa formasyon i en reisit. Sa training in konmans anba en French Cooperation Program. Nou ti konmanse an Me avek en training dan bush firefighting. E sa korporasyon in osi donn nou, in sponsor nou sa training hazmat ki nou'n konmanse depi le 10 Novanm. En semenn nou bann ti fer level 1. E sa de lezot semenn apre sa, ziska pour fini ozordi, zot in fer level 2 training. Se ki nou pe fer sa training, se manrmay ki'n train ziska level 2, i annan sa kapabilite pour zot train manrmay lo level 1. E sa training kanmenm in fer Praslin, i pe benefisye tou staff lazans. E i annan manrmay ki lo rotasyon sorti Mahé ki'n partisip dan training. E manrmay ki kontinyen monte lo bann rotasyon osi pour ganny sans pour repas lo sa training avek sa bann manrmay ki'n kalifye konman enstrikter, ek sa bann manrmay ki'n fer level 2. Dan golf lokal, se profesyonnel William Widener ki sanpyon konpetisyon APSA SGF National Open ki ti fer Sanmdi ek Dimans. Widener ti fini avek en gross 131 kot i ti bat Jerry Jean-Baptiste ek Jamie Esther pour ranport sa tit. Avek sa viktwar, Widener i osi kalifye konpetisyon Golf Uganda Open ki pou fer an Septanm 2026. Reportaz Jefferson Kilendo. Apre premye round Sanmdi, se Brian Webster ki ti devan par en shot lo leaderboard apre skor 64 pwen. I ti par devan Junior Harry Barker. Me Dimans, dan dernyen round, tou ti'n sanze avek en pe lapli par ler, zwer profesyonnel William Widener ki ti nevyenm apre skor 67 Sanmdi, ti tap tou akote bann zwer tel ki Jamie Esther ek Jerry Jean-Baptiste. Godfrey Andrade, ki normalman enn bann favori dan bann konpetisyon golf, ti rantre dan sa dezyenm round sorti avek 77 son lavey. Alafen dezyenm round, William Widener ti sorti avek 64, ki met son total gross san handicap lo 131 pour li fini sanpyon sa tournwa APSA SGF National Open. I ti'n bat Jerry Jean-Baptiste, ki son gross dan dezyenm pozisyon ti 143, egal parey Jamie Esther ki ti fini trwazyenm. Mon satisfe ek mon rezilta ki mon'n fer. Mon'n reisi kapab defann mon tit an 2023. Mon le felisit APSA pour zot sponsorship ozordi, akoz san zot nou pa ti pou kapab fer konpetisyon. E avek zot led pour zot kapab ganny bann entry dan Uganda avek Kenya pour bann lezot partisipan. So, i ed nou pour nou pous nou nivo golf en pe pli lwen. So, ziska lannen prosenn, an Septanm, i pou ed mwan pour fer en preparasyon pour mon kapab met mwan dan sa lenvitasyon pour mon kapab zwe byen dan sa konpetisyon laba. Venker pour bann fanm ti Margaret Pagasen e venker pour bann juniors ti Harry Barker. E sa reportaz Jefferson Kilendo in anmenn nou a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.